Agradezcamos al Señor el bautismo, porque en el bautismo toma posesión de, su, de nuestras almas el Espíritu Santo y comienza a actuar, comienza a darnos las virtudes infusas, aquellas que llamamos teologales, la fe, la esperanza, la caridad. Me gustaría que tuvierais la devoción de agradecer cada día al Señor todos los bienes que habéis recibido. Y también los que de... no conocéis, yo lo hago, me confieso con vosotros, perdonad, pero sería un hipócrita si os recomendar... recomendara una cosa que yo no hiciera, yo lo hago. Pro universis beneficiis tuis, Et le digo, también por los que no conozco. Hemos hablado de las mamás, siempre con cariño de las mamás, y del cuidado que tienen por sus hijos de los beneficios que nos hacen antes de salir a la luz del día, del de empeño que tienen mientras somos pequeños en alimentarnos, en cuidarnos. Oh, sin esa delicadeza de las madres no viviría ninguna criatura humana, moriría. Pues Dios nuestro Señor, que nos ama a cada uno más que todas las madres juntas a sus hijos, pensad el cariño que pone desde que viene a nuestra alma. Hay que darle las gracias.